Ay aḥbib-iw, sedhu-yi ttxil-k, nṭerreɣ. Iruḥ leɛtab-iw, hudden-iyi lsas-iw, ḥeḍreɣ. Ay aḥbib-iw, sedhu-yi ttxil-k, nṭerreɣ. Iruḥ leɛtab-iw, hudden-iyi lsas-iw, ḥeḍreɣ. Ẓer kan acu d-yettnulfun, sel kan i lehdur qerḥen. Fulu fettin am aldun, neḥcam-d ad ttadrent wallen. Ma llan wid ara yecfun tadyant ad taru. Amek almi di zman iǧenǧunen, di zman n la technologie, medden wwḍen s aggur, wiyaḍ mazal-iten heddren ɣef wakal, heddren ɣef ssuq igenwan d wayen yeǧǧa zzman. Ah, tura kulci d uzzal, kulci d ayla, kulci d ssɛaya. Ayen illan gar-aneɣ, taqbaylit-agi ifellaḥen neɣ tagi ixeddamen, yeǧǧa-tt lḥal. Akka. Yiwen iteddu s nniya, iɣil medden akk d atmaten. Wayeḍ yufa-tt d lemzeyya, ittsummu deg-sen yekfa-ten. Telhaɣ-d d lxedma n leḥlal, keččmeɣ deg umadaf rseɣ. Nniya tebren s texlal, tteẓẓuɣ di leǧnan ɣerseɣ. Ččan-tt ufsiden n leɛmal, ma d yiwen ibki ar d at-ɛasseɣ. Ma ǧǧiɣ-tt, iḍher-awen lḥal, ma nɣiɣ wellah ma d iseɣ. Mennaɣ a wi yeddmen akal, mennaɣ a wi yeddmen akal, di lɛinṣer deg-i ttalaseɣ. Kra ara iteddu ad yettsal, ar anda ur zdiɣen medden ad rseɣ. Awal yesseftutus tismin. S tidet ad yefri aceṭṭiḍ n yiseɣ yettwaẓḍan s lekteb. Ad ken-awiɣ ɣer zzman nniḍen, uqbel ad d-awḍen iǧenǧunen s ixxamen. Ah, akken i qqaren akkenni. Zik-nni lejdud-nneɣ, kulci yenza s wawal, tagmat, win yeɣlin ad t-refden. Ah ya lḥif! Acu ara d-naf? Ddunit tettbeddil udmawen, wama si zik akka, di leɛmert i tekkes tlaba n wuzzal ɣef wid yellan seddaw. Winna yettwaḍelmen, iqqim kan seddaw. D taqbaylit neɣ d taɛrabt neɣ d tarumit, netta yeqqim kan gar widak-nni yettwarekḍen. Yella di yiwet n taddart iwumi qqaren At Knuda, yiwen n uterras d argaz lɛali. Nniya nniya kan, ittamen belli taqbaylit-agi d Ṛebbi i tt-id-yefkan, belli akka i tella seg wasmi i d-tecfa ddunit. Win irebḥen yerbeḥ, alaxaṭer d Ṛebbi i s-yefkan. Win ur sɛan ara, alaxaṭer d Ṛebbi i s-yekksen, d Ṛebbi i yebɣan ad t-ijerreb akken ad iẓer amek yella wul-is. Argaz-agi qqaren-as Muḥ Baxtin, alaxaṭer ul-is gar ifassen-is i yella. Muḥ Baxtin am netta am wiyiḍ, ur izad deg-s wacemma, d ul-is kan i yemgaraden d wiyiḍ. Win iɛeddan ihmej deg-s, win yenwan yečča-d seg-s, netta yumen belli d tagmat i t-icerken yid-sen. Muḥ Baxtin yezdeɣ taddart n At Knuda, di leɛmer-is i tt-yeffeɣ. Yezdeɣ axxam d amecṭuḥ, ur yessuli nnig tmurt, ur yeɣs seddaw tmurt. Yesɛa tamazirt, ixeddem-itt, ineqqec-itt. Ixeddem-itt alaxaṭer d akal i s-d-yeǧǧa baba-s akked jeddi-s. Mkul taṣebḥit, xas ma wiyaḍ ttazzalen deffir n yedrimen, netta ad d-yekker, taqabact ɣef tayet-is, aḍref aḍref, ixeddem tamazirt-ines. D tamazirt ɣer tayeḍ i d-iskarayen lɣella n tmurt. Afud ɣer wafud, iger ɣer yiger, tamazirt ɣer tayeḍ, d nutni i d-yeskarayen aglim i teẓgi. Akka i yumen netta, Ma d anqac ad yenqec, ma ad yeẓẓu timeɣrusin ad tent-yeẓẓu, ma d asusi ad yessusi. Xas akka meẓẓiyet tmazirt-ines, nniya tettawi-d lxir. Xas yewɛer ubrid iḍul, d acu kan, lxir-ines zeddig, d aẓidan. Medden akk slan s-yes deg udewwar-agi-nsen, dinna deg At Knuda. Ulac win yesɛan tamazirt am netta. Deg-s kulci, d llubyan, d taxsayt, d ṭumaṭict, d taqlaluct, d ifelfel, kulci yella. Mačči d ayagi kan, win iḥemmlen tamurt-ines iḥemmel-itt, mačči s ssenǧaq, mačči s drapuwat, mačči s iferciḍen. Izzi-yas-id i tmazirt-ines mkul ṣṣenf ujeǧǧig, mkul ini yella, d azeggaɣ, d acebḥan, d awraɣ, d azegzaw, d leḥbeq, d lwerd, mkul tameɣrust s ujeǧǧig-is, mkul tizizwit tufa irebbi deg-i ara teẓẓiẓen. Mkul taswiɛt s nnuba-s, mi yeɣli ujeǧǧig ad d-yekker lmetl-is, mi d-yemɣi ad d-iban, d llubyan neɣ d aǧilban. Mi ffɣen leqwareḥ ad d-qqlen leṣwaleḥ, s rriḥa n teẓgi ad magren tamurt. Mi yesmed akka xemsa ikemmicen, ad ten-id-yeɣḍem, ad ten-yawi ɣer ssuq akken ad ten-yezzenz. Ayen d-yettawi d adrim, lfayda, yettaɣ-itt-id zerriɛa akken ad yernu lxir i tebḥirt-is. Muḥ Baxtin d nniya, yettamen belli taqbaylit-agi yellan deg wul-is d tagi yellan ɣer yemdanen. Di leɛmer-is i yenwa ad d-yekk nnig n wayeḍ. Nniya nniya kan, yeḍsa, yeččur ulawen n medden d lferḥ, xas ma yella netta yezga yeḥzen ɣer daxel. Teḍra yid-s am iniɣem-nni yeǧǧa ucraw n yifer. Sufella yewweḍ i wučči, daxel tezdeɣ-it twekka. Yiwen akk yettɛuzu si leḥbab-ines d Ḥemmu n Wawit-id. Ḥemmu n Wawit-id yekka-d si taddart-nni yellan sufella, seg wat senned fell-as. Yesɛa adrim, d petit bourgeois, yesɛa tisita, yesɛa ṭṭaḥuna, ur t-ixuṣṣ wara. Adrim yugar, lxir ɣur-s yerra tili. Ḥemmu n Wawit-id yezdeɣ anda ur yessaweḍ ara Muḥ Baxtin ad iẓer amek yettidir weḥbib-agi-ines, d acu yesɛa d lxir. At senned fell-as, tekka-d nnig uqacuc yeddurin At Knuda. Ḥemmu n Wawit-id ula d netta iḥemmel aṭas Muḥ Baxtin. Amek almi d almi, tennulfa-d lemḥibba tajdiṭ gar miɛruf d tyaziḍt. Di leɛmer-is i d-yekka Ḥemmu n Wawit-id At Knuda, ur yeččur ara aḍellaɛ-ines d lxir. Ama d lexrif, ama d akermus, ama d lxeḍra, ama. Yal taswiɛt s nnuba-s. Yewwi tteffaḥ, yerna ifires. Mi temmed cclaḍa, ad d-yeɣḍem aqerruy neɣ sin ad ten-yawi s axxam. Ma ulac akk, ad yekcem s iger, ad d-ikemmec ijeǧǧigen ad ten-yawi. Wissen ma i tmeṭṭut-is i ten-yettak neɣ i tfunast, ḥaca netta i yeẓran. Lḥaṣun, iḥemmel Muḥ Baxtin d ayen kan. Yenna-yas yiwwas uḥbib-agi-ines, Ḥemmu n Wawit-id, ah. Uh, ay aḥbib, nnan-as i uzger anwa i d gma-k? Yenna-yasen, gma d win wi cerkeɣ azaglu. Muḥ Baxtin a s-id-yerr, anɛam. A s-id-yerr imir Ḥemmu n Wawit-id, leḥbab n ṣṣeḥ cerken akk ayen sɛan, si tmecṭuḥt-nsen ɣer tmeqqrant-nsen, si sserriya ɣer tmeɣra. Tura awal-agi yeqqar-as-t mkul mi ara d-yekk syenna, yeččur aḍellaɛ-ines d lxir. Muḥ Baxtin, nniya nniya kan, ad yettmuqul ansi ara s-tekkeḍ lferḥ. Yeqqar-as, leḥbab n ṣṣeḥ d wigi, ssnen taqbaylit, ur ttcuḥḥun ara i wawal. Mačči am wiyiḍ, ula d ṣṣbeḥ lxir ẓẓay fell-asen akken ad ak-t-id-rren. Lḥaṣun, Muḥ Baxtin ifreḥ aṭas, aṭas imi yesɛa Ḥemmu n Wawit-id d aḥbib-ines. Mi nban ɣer ugiṭij, asqadan lḥala, kullec la yettfeǧǧiǧ, As-iɣemman i tameɣra. Acu kan medden ikcem-iten lḥir. Amek Ḥemmu Bawtid, xas yesɛa cci, di leɛmer-is i ibudd Muḥ Bwaxtin xas ma di tsegnit, ya lukan d ikil-nni i ixesren. Argaz d amecḥaḥ teqqareḍ. Ula d iɣed-nni i d-ittekkes si ccmini, d aḍegger i t-ittḍeggar s asif, mulac ad istenfeɛ s-yes kra ufellaḥ i wurti-ines. Yugad ad t-issexdem i tneqlin. Akka meqqar deg wasif ur t-yettaf yiwen, ula d lḥut ur istenfaɛ ara s-yes. Akken i s-yenna i tmeṭṭut-is: "Teẓriḍ a tameṭṭut, nekka-d seg wakal ad aɣ-yečč wasif." Mebɣir ma nudder-d diɣen tikayin d-yettarra d lxir deg wayen ixeddem. Ṭṭaḥuna teččur d icekkaren, d nneɛma, d irden, d lfarina, d awren, xas yesɛa tisita, ama d ayefki, d aguglu, d iɣi, d ikkil, d udi. D acu kan, tif xir ad yefk aguglu-nni-agi i umcic, wala ad d-yeggri deg yir qemmuc. Rnu-yas ixfawen n lɛid tura, ih. Annect-agi akk n lxir i yesɛa, di leɛmert i yesserbeḥ Muḥ Bwaxtin, xersum yiwwas. Di leɛmert i d-yembawel wul-is ad as-yini, xas s teḥraymit, ad s-awiɣ llitra uyefki i Muḥ Bwaxtin ad yekkes yes ṭṭmeɛ. Ḥemmu Bawtid daɣen tik yesɛa igran. Lxir mačči d kra, d tizemrin, d tineqlin, d acu kan ur tent-ixeddem ara. Mi s-tenna tmeṭṭut-is: "Ayɣer ur tent-nettak ara i wiyaḍ ad tent-xedmen? Nutni ad awin nnefs, nekni ad nawi nnefs, neɣ ad d-netter ixemmasen." Ad s-yini: "Teẓriḍ a tameṭṭut, akken qqaren imenza, tif xir ad yeqqim d asuki wala ad t-yekrez yir fellaḥ. Ur t-ttakeɣ ara nekkini ad t-xedmen wiyaḍ. Tura akal-agi ilaq ad yesteɛfu ula d netta." Muḥ Bwaxtin nniya nniya kan, ur yesmeḥsis ara i lehdur n lɣaci, wid-nni i yebɣan ad t-sferɣen, neɣ wid-nni i yebɣan ad t-sḥercen. Yeqqar-as: "Awal ma wezzil yefra, ma ɣezzif ad d-yarew kra." Tigi d tismin. Mi d-ufan medden sin zdin am sin iḍudan, mi d-ufan sin mḥababen, ad sen-zzin ad ẓẓun gar-asen azegḍuf. Muḥ Bwaxtin, a lferḥ-ines, mi ara d-ikemmec weḥbib-ines ijeǧǧigen ad ten-yawi s axxam-is. Yeqqar-as-id Ḥemmu Bawtid: "Ur sen-smeḥsis ara, akken i qqaren wid i ɣ-yezwaren, tif xir aḥbib ɣef Rebbi, wala wid yellan d icqiqen." Muḥ Bwaxtin d afellaḥ, ur yettasem, ur yettawi seg wa ɣer wa. Akken yebɣu yili lweqt, ama d anebdu, ama d lexrif, ama d tafsut, izegga gar iḍerfan di tmazirt-ines. Ittaf iman-is d ayen kan daxel. Mi yekcem s ilibuḍen-ines ɣer daxel, itettu belli tella ddunit i s-id-yezzin. D acu kan, mi d-yewweḍ wegris d usemmiḍ, mi bdant lyali n ccetwa, ṛṛɛud d lehwa, ad t-id-tafeḍ ass kamel meskin yexmet daxel n wexxam, yexmet am bururu. Yernu yeṭṭeḍ-itt mmi-s, ulac aɛeqqa, ulac ajeǧǧig ara yawi ɣer ssuq akken ad t-yezzenz. Yettɣimi kan imir deg uxxam, yettṣebbir ul-is s iniɣman, cwiṭuḥ n wayen yerra akka di ṭṭerf. D acu kan, aɣbel akk ur t-yerḥan, imi i d-yettaf iman-is weḥd-s. Ccetwa kamel yesɛedday-itt weḥd-s. Tikwal akken yebɣu yili iḥrec yiwen, widen yettqaraɛen tirurda n wakal, ittaf-d iman-is tettkellix-it ddunit. Abrid-a, werɛad yerfed ḥertadem, teddehm-d ccetwa s lyali-ines tiberkanin. Uqbel ad leqḍen medden azemmur, adfel yerẓa akk tizemrin, yerra takmamt i yal imɣi, i yal aɛeqqa di lqaɛa. Abrid-agi wwḍent 2 lmitrat udfel i yewten, ula d win ara d-yekkren ad yerẓ asalu ulac. Yeqqim lfil d ameḥzun, rnan-as-d ameddakel. Lxiq ihemmej deg-s, yerna-d ubruri d usemmiḍ s ḥiq-nsen. Dɣa tewweḍ Tewweḍ swaswa kan, lweḥc iṭṭef-it deg umegreḍ.